Mata upu lua se furufa. Ole ava e whaatea, a toa manisi me e whai. A whai ava se tasi se whawhine, wala no nofo, a ofo ina le toi sia fia o ia iai. A wawana ilo ia ante ia se meleanga. Ona tusi ele e ia se tusi ale maia. Ma watu ai ia ante ia, ma awina ato ia ailo na fale. Pe alu e se foi o ia ilo na fale. Na alua ile o ia manofo I se tasi tane. A fai foi ia ino ia ante ia lana tane muli. Ma tusi se tusi ale maia. Ma watu ai ia ante ia. Ma awina ato ia ailo na fale. Pe a fai foi ua oti le tane muli. Na fai a vai ia ante ia. Ele ma fai lana mua I tane. Sana awina o ia. Ono toi fai o ia manava. Ina ua umo na faaleanga ina o ia. O wao le mea ino sia lea ilu mo Yehova. O wa fo ina e fatupu ina le anga sala ile nu ua fo ina mai Yehova lo watua ia te oe. E fai mo tofi. A fai fo I e fatu a fai a vase tasi. O wana I alu o ia ile taua. A wa fo ina itongia o ia I se fe awa nu. Ia saoloto o ia ilo na ainga le tausanga I tasi. Ma whaafia fia atu waila na vaa ua fai. A wana I ave whaafatau e se tangata se maaolo I lalu. Po se maaolo I lunga. A wai ave ai whaafatau le olo le tangata. A whaiwa maua se tangata wanga oi se tasi o na uso le whanaunga Israel. Ma whai o ia ma polonga. Pe whatawina atu o ia. Ia oti lea tangata ngoi. Ona etu ese inai leo le leanga ia te oi. Ia oi le mai le pela. Ia matua ana. Ma e whaia meo malawa e peiona o inai o tauele au Faitaulanga. O sa le vi. E wha peiona o whaia tuai ia te ilatou. Ia o tau ana iai ia whaia. Ia manatua le mea na whaia Yehova lo watua ia Miriam mai le ala. Ne wo tau o mai ai na iai kupito. A whaia e watue o ise mea ua ai talafu mai e le lua te tua oi. A wane e alulo na whale au mai aila na mea ua tu whawhatau. A ia e tu I whafo, o na au mai aile I whafo I ante o le mea ua tu whawhatau o le tangatana e avatu I ai, mea ua ai talafu mai. A whaifoi o le tangata mativo ia. A ua e te moenga I inala na mea ua tu whawhatau. A ie toi avatua lava I ante ia le mea ua tu whawhatau au le ingoto le la. Ne ia moe o ia ilona lava ofu. Mo whaamanui ante oe. E a vea fo I lea maa mi o tonu I ante oe. I lumo Yehova lo watua. A wea te whaasa wai se au na tauia ua pupua ngātia ma le mativa. O so uso. Po se au mau I ante oe o le nuu I au ai. Ia vatu I ate ia lona tutongi lona lava aso. Ao le ingoto le la. A wawa mativa o ia. Wanaunau fo ia ilo na loto. Ne I vala au o ia ia Yehova o na o oe. O na whailea maanga sala ia te oe. A wana I whasi o tia le tamae su ia I le antalii. A wafo ina I whasi o tia le antalii e su ia I le tamaa. A ia ta itasi le tangata ma whasi o tia o ia ila na lavanga sala. A wana e whapio pio ina le whamasinonga I le tangata ese. Po le wau matua. A wafo ina e whaifa whatau le ofo le whawhine ua oti lana tane. A ie manatua na whai oe ma au nei ai kupito. A walave ina oe Yehova lo watua ai lea mea. O le mele o te whai atuai I ante oe e whaia le nei mea. A e sele I lau saito I lau whanua. A wangalo I ante oe se tasi fusi saito I le whanua. A wane e fo I ante e au mai ai. A ia tuai mo le tangata ese. Ma le wau matua. Ma le whawhine wa oti lana tane. Ne ia whamanuia o Yehova lo watu I mea malava e whai e o lima. A e tautaa I lau olive. A wa e te toe su e o na la. A ia tuai mo le tangata ese. Ma le wau matua. Ma le whawhine wa oti lana tane. A e tau I fua o lau tō vini.
O e te fo I whaalua e tau mai ai. Ia tuai mo le tangata ese. Ma le wau matua, ma le whawhine ua oti lana tane. E te manatua na whai o e ma au nei le nuo ai kupito. O le mele au te whai atu ai I a te oe, ia e whaia le nei mea.